God. So this time we'll have time to sing Christmas carols. Allow me to welcome Lotus Choir team members to guide us into these Christmas carol songs. There will be three carols: Joy to the World, and also the First Norway, and the Saint Night. Let us welcome them. As you are seated, we sing the hymns together. You'll be watching the lyrics on the screen. So muri chokhala basi chomwe icho tikhala tikuimba limodzi nyimbo za mahimu, timba nyimbo zitatu. So chonde timbire limodzi, si choncho eti auze nazanu tiyimbe pano tiyimba tauza. Joy to the world, the Lord is come. Let every sing again. Let every heart prepare Him room. In heaven and nature sing. In heaven and nature sing. In heaven and nature sing. Joy to the earth, the Savior's praise. Let men and soul employ, while fields and floods, Lord, hills and praise. Repeat the sounding joy, repeat the sounding joy, repeat the sounding joy. No more the seas and sorrows grow, no thoughts infest the ground. He comes to make His blessings fall. For us the grace is found, for us the grace is found, for us the grace is found. He rules the world with truth and praise, and makes the nations rose. This cross is all His righteousness, and wonders of His love, and wonders of His love, and wonders of His love. Next song will be Norway, the first Norway. Timbire so limodzi kuti zikome. The face Norway, the angels did say, was to set and poor shepherds in fields they lay, in fields where they keeping their sheep on a cold winter's night. The cold was so deep. Nowhere, nowhere,
star shining in the east, beyond them far and to the end. It gave great light, and so it continued both day and night. Nowhere, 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 nowhere. Born is the King of Israel. He star tonight to wind of west over Bethlehem. It took its best, and there it did of softest say, right on the place where Jesus lay. Nowhere, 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 nowhere. Born is the King of Israel. Then entered in, there was made free, forever and we upon their knee, and offered them incense their gold and myrrh and frankincense. Nowhere, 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 nowhere. Born is the King of Israel. Nowhere, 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 nowhere. Born is the King of Israel. The last song is Silent Night. So let's also sing together. Silent night, holy night, all is dark, all is bright. Round your flesh and mother and child, all relief so tender and mild. Sleep in heavenly peace. Sleep in heavenly peace. Silent night, holy night. Darkness flies, all is light. Shepherds see, the angels sing. Hallelujah, hail the King. Christ the Savior is born. Christ the Savior is born. Silent night, holy night, Son of God, last you light,
Thank you so much for guiding us into those Christmas carols. This time we'll have also one performance from our student choir. They give us a song, Our God is Awesome God. So this time let us welcome student choirs coming in front to perform before us.
Thank you, our student choir, for the wonderful song. As we are closing this year, we have seen throughout this year how God has been helping us in many works of gospel that we have taken, in many things that we receive the guidance from our Pastor Kim. We have seen God helping us continuously. We believe that each and every one of you, you have your own testimonies. But this time we allow our Pastor Fred Nkwazi also to share testimony about how God has been working in our church. Let us welcome Pastor Fred Nkwazi is coming. Merry Christmas. Christmas yabwino. The year of 2025, it has been full of blessings. Chaka cha 2025 chakhala chodzala ndi madalitso. Also, it has been a year of learning. Komanso chakhala chaka chophunzira. And God has led us in many occasions. Ndiye Mulungu atitsogolera mu zochitika zambiri. And He has also taught our hearts greatly. Komanso aphunzitsa mitima yathu kwakukulu zedi. And today being 25th December, Ndiye lero pokhala pa 25 December, I see that the year has passed so quickly. ndiwona ngati chakachi chadutsamo changu kwambiri. I guess it's because of a lot of blessings which God has poured in our church. Ndikuganiza kuti ndi chifukwa cha madalitso ambiri amene Mulungu akuthula mu mpingo mwathu. I believe you too, you have witnessed how God has worked in the church. Ndikukhulupirira kuti nanunso muli ndi umboni wa mmene Mulungu wagwirira ntchito mu chechi yathu. Not just the works we have witnessed, but the heart God is teaching us through our pastor Samuel Kim. Osati ntchito zokha zimene ngapangire umboni koma mtima umene Mulungu akutipatsanso kudzera mwa abusa athu, abusa Akim. I remember should be 2 years ago, Ndikumbukira zaka ziwiri zimene zapita, pastor told us to start the mission school. abusa ananena kuti tiyambe skulu ya mission. So not this year, but some years back, we started the mission school. Osati chaka chino koma no zaka ziwiri zapitazo tinayamba mission school imene. And when we started, some students joined the school. Ndiye titayamba ana skulu ena anajoina skulu imene. As you know, mission school, for us to join this school, it's about sacrificing our life for gospel. Mudziwe kuti kujoina skulu imene ya mission ndi kudzipereka kwa ifeyo ku uthenga wabwino. It's not that we join mission school for our benefit, but for the glory of God. Sikuti timajoina skulu imene kuti ife tipindule koma no ku ulemerero wa Mulungu. So when we first started mission school, some of the students who did not understand well about mission school, they left. Ndiye titayamba skulu imeneyi ena samamvetsetsa na skulu za skulu ndipo anasiya. So almost all of them left. Ndipo mwina onse ayiwo anasiya. But the pastor was still pushing us to continue with mission school. Koma abusa amatikakhabe kuti tipitirizebe ndi skulu ya mission. So we have seen also God working through the mission school. Ndiye taona Mulungu agwira ntchito kudzera so mu mission school imeneyi. And through the mission school, we can see many co-pastors in our church. Ndiye kudzera mu mission school imene tikhoza kuona zibusa ambiri othandizira mu chechi yathu ino. Even this year we had ordination ceremony. Ngakhale mu chaka chino tinali ndi mwambo oyodzoza zibusa. I cannot show you all pictures, Sindingakuonetsere mwina zithunzi zake yayi. but a certain strange face. Koma kaoneka nkhope yake achilendo pamene popo That's called mukaona. Pastor Vincent. Amene ndiko Pastor Vincent. So, even
co-pastor Simplex is one of the co-pastors who Ngakale- also got connected through the mission school. ngakhale ko pastor Simplex ndi mmodzi wa abusa amene anajoyina kudzera mu mission school imeneyi. And we are also praying for them so that God can greatly use them. Ndeti kuwapemphererabe kuti mulungu akhoza kugwiritsa ntchito mwamphamvu. So through the mission school, we can see that's the heart also God has given to our church through his servant. Ndiye kudzera mu mission school ndi mtimanso umene mulungu apereka mu chechi yathu kudzera mwa mtumiki wake. So not only mission school, but also we had faith and mind renewal, conference. Sikuti ndi mission school yokha, tinalinso ndi seminar yotchedwa Faith and Mind Renewal Seminar. You remember we received a guest from Mozambique, Mukumbukira tinalandira alendo kuchokera mdziko la Mozambique. Reverend David Choi. Amene ndi abusa a David Choi. And also our brothers and sisters, we attended and we were renewed in our mind. Komanso abale ndi alongo tinakhalapo pa msonkhano umenewu ndi kusinthika kwa mitima yathu. So God has been carrying our hearts through his word, Ndiye mulungu wakhala kutenga mitima yathu, kutsogoza mitima yathu kudzera m'mawu through ake. his servants, through many conferences. God had his message to speak, to deliver to us. Kudzera mwa mtumiki wake mulungu anali ndi uthenga umene amafuna apereke kwa ifeyo. And you know about IYF Academy. Ndiye mukudziwa za IYF Academy. IYF Academy is also one of the tools to preach the gospel in the church. Mukudziwa academy imene ndi chimodzi mwa zida zimene timagwiritsa ntchito kulalika uthenga wabwino mu chechi mwathu. So thankfully, through IYF Academy, many people have a chance to listen to the gospel. Ndiye mothokozeka kudzera mu IYF Academy anthu ambiri ali ndi mwayi omvetseranso kuthenga wabwino. And also many people, they made salvation, true salvation in their hearts. Komanso anthu ambiri anakumana ndi chipulumutso choona m'mitima yawo. And each session we receive about 600 to 700 students. Ndiye mu session iliyonse timalandira mwina na school ofika 600 kapena 700. And also through the IF Academy, we had a chance to receive Lilongwe City Mayor. Kudzera mu academy imeneyi tinali ndi mwayi olandira mfumu ya mzinda wa Lilongwe. And also through this, we have a good relationship with the government parastatals. Kudzera mu izi takhalanso ndi ubale wabwino kwa atsogoleri a boma. So we can see God is really working greatly in the church. Tikozoona mulungu agwira ntchito mwamphamvu mu mpingo mwathu. Also we had Christian Leaders Mind Conference. Komanso tinali ndi conference ya Christian Leaders Mind. Do you remember this conference? Tuikumbukira conference imeneyi yeti. We received Pastor Sang Sam Kim, Tinalandira abusa ochokera ku Korea, abusa a Sang Sam Kim. and he told us that the Bible is like our manual book. Ndi anatiuza kuti baibulo lili ngati buku la moyo wathu. So if we want to walk in the light, if we want to walk in the light direction, we must use the word of God. Ngati mukufuna kuyenda mu njira yoonadi mufunika mugwiritse ntchito mawu a mulungu, Not our thoughts. osati maganizo athu ayi. So through the Christian Leaders Mind Conference, also we received a new heart. Ndiye kudzera mu conference imeneyi tinalandiranso mtima watsopano. Also through with his coming, we also had a youth conference. Komanso mukubwera kwawo tinalinso ndi conference ya chinyamata. Not only that, but also Pastor, he has been introducing to us many new programs. Osati zokhazo koma abusa akhala akutiuza mapulogalamu ambiri atsopano. Area Bible studies. Tinalinso ndi ma Bible study amadera. Currently, we have area Bible study in Chilinde at Chiwoko Primary School. Ngati panopa tili ndi Bible study area ku Chiwoko Primary ku Chilinde. Also another one in Kawale, that's Chisamba Primary School. Inanso ku Kawale pa Chisamba Primary School paja. As well as Mchesi at Mchesi Primary School. Komanso ku Mchesi pa primary school ya Mchesi. And through these area Bible studies, we are able to meet people
around those areas. ndiye kudzera ma bible study amadera amenewa tili ndi mwayi okumana ndi anthu amadera amenewawa. And also through these area Bible studies, God also is teaching us how we can preach the gospel. ndiye kudzera ma bible study amadera mulungunso akutiphunzitsa kuti tingalalike bwanji uthenga wabwino. Also, we local pastors, not almost everyone, we have the heart to rest. ifeyo ngati azibusa ku Malawi aliyense amakhala ndi mtima umangofuna upumula basi. So whenever there is an opportunity, we want to hide and take a rest. ndiye pakakhala mwayi timafuna tibisale ndi kungopumula basi. It's true, right? ndizoona ndithu. So we, but Pastor, he wants us to use every opportunity to preach the gospel. koma abusa atu amafuna tigwiritsa ntchito mwayi uliwonse kulalikira uthenga wabwino. That's why whenever there is a holiday, chifake pamene pali ngati holiday he said, let's use holiday for, to have the leaders workshop. ndiye pakakhala holiday abusa amati bwanji tigwiritse ntchito likhale ndi maphunziro azitsogoleri. So we normally have leaders workshop, ndiye timakonda kukhala ndi workshop imene yatsogoleri so that we brethren, we can also learn more about the word of God, kuti abale ndi alongo tikhoza kuphunziranso zambiri zokhudza mawu a mulungu so that we can receive strength to preach the gospel. kuti mmenemo tikhoza kulandira mphamvu kulalikira uthenga wabwino. Yes, also there are some other functions which we do in our church, outside the church. komanso pali misonkhano ina zochitika zina zimene mapanga kunja kwa chechi yathu, Like Christmas candlelight at Four Seasons. mwachitsanzo Christmas candlelight ku Four Seasons kuja. This time also we had it at Four Seasons. komanso nthawi imeneyi tinali nayo ku Four Seasons kumeneko. So we can see that, God is moving our hearts. ndiye mukhozaona mulungu akusuntha mitima yathu. God's voice is being echoing in our hearts, mawu a mulungu akumvekabe mkati mwa mitima yathu, moving our flesh bodies, akusunthanso matupi athu anyama, overcoming our flesh bodies. kugonjetsa matupi athu anyama. And also, our married brethren, komanso kwa abale anzathu apabanja, married brothers, abale okwatira, also they received the heart to conduct Bible seminars. analandiranso mtima kuti azipanga ma Bible seminar. So we have seen them also going around preaching the gospel. tinaona kuyendayenda m'madera kulalikira uthenga wabwino. And through them also we have seen God working greatly and tremendously in the church. kudzera mwa anthu amene wanso taona mulungu akugwira ntchito kwambiri mu mpingo mwathu. Not only that, but also pastor said we have to do open air. osati zokhazo ayi, abusa anati tizipanganso ma open air. So I cannot show you the pictures, but we have done several open airs around in Kawale, Chilinde. singakwaniseni zithunzi koma takhati kupanga ma open air ku Kawale, ku Chilinde. And also every Sunday, pastor also said, leaders, they have to, he has to meet leaders so that he can fellowship with them. komanso la mulungu lililonse abusa anati atsogoleri onse azikumana nawo kukhala nawo pa chiyanjano. Of course, I cannot explain everything bit by bit, ngakhale kuti sindingafotokoze kalikonse padera padera, but there are several works which God is doing in the church. koma pali ntchito zambiri zimene mulungu akupanga mu mpingo mwathu. Of course, on the other hand, I can say that I'm thankful to see God working in the church. mwa njira ina ndikhoza ndine othokoza poona mulungu akugwira ntchito mu mpingo mwathu. But on another side, I'm also a little bit ashamed, koma no kumbali inanso ndine munthu wamanyazi ndithu, because all this is the heart which we receive from our pastor. chifukwa mtima onsewu ndi umene ife timalandira kuchokera kwa abusa athu. Of course, it's receiving the heart and taking a step. It is the will of God. It's spiritual life. iyi ndiye kulandira mtima ndi kutenga stepe ndi mtima wa mulungu ndipo ndi mtima wa uzimu.
But even though pastor pushes us to do the work, koma ngakhala abusa amatikankha kuti tigwire ntchito, when pastor received the heart and delivered the heart to us, abusa akalandira mtima ndi kupereka kwa ife mtimawo, what is very saddening is that we don't want to take the burden. chomvetsa chisoni chakuti sitifuna kusenza chipsinjo chimenechocho, And we want to push that work aside. ndeti mafuna ntchitoyo tiyikankhire kumbali. Always we think that someone should do. nthawi zonse timaganiza kuti wina wake apanga imeneyo, So there have been so many delays. ndiye pakhala kuchedwetsa zinthu mwambiri. But the pastor has been pushing us, reminding us, and also, telling us what to do. koma abusa akhala kutikankha, kutikumbutsa, kutiuza kalikonse kufunika tipange. Pastor has been telling us to receive his heart and also proceed with the heart we receive. abusa akhala kutoza kuti landire mtima wawo, komanso tione zinthu ndi mtima umene tikulandirawo. So, through all these works, ndiye kudzera mu ntchito zonsezi, what is really touching in my heart, chimene chokhudza kwambiri mu mtima mwanga, yes, of course, is the work which has been done. inde ndi ntchito imene yachitika, But to me, what is very important is the heart we are learning through all these works. koma kwa ineyo ndi mtima umene tikuphunzira kudzera mu ntchito zonsezi. Yes, we can see all these works as just a program, but inside these works, there are several things which needs to be connected so that the work can be done. inde mu zonsezi tiona ntchito zambiri, koma mkati mwa ntchitozo muli zinthu zimene zifunika tilumikizike zikamachitika, Like checking the program, the equipment, ngati kuona time, mapulogalamu, zida, nthawi, many things we have to think about. zinthu zambiri zimene timafunika tiganizirepo. So what I'm thankful to God is, chimene ndili othokoza kwa mulungu nchakuti Pastor showed us one verse. abusa anationetsa ifeyo vesi imodzi. It's 1 Corinthians chapter 15 verse 57. 1 Korinto 15 verse number 57. But thanks be to God which gives us the victory through our Lord Jesus Christ. koma yamikike mulungu amene atipatsa ife chigonjetso mwa Yesu Khristu. Pastor told us that the reason why we avoid burdens is because we look at ourselves, not Jesus Christ. abusa anati timathawa zipsinjo chifukwa timadziyang'ana tokha, sitiyang'ana pa Yesu Khristu ayi. Pastor told us that the potential is there because Jesus is with us and he's the one to do the work. abusa anena kuti kuthekera kulipo ndithu chifukwa sife amene tikupanga, koma ndi Yesu Khristu amene amagwira ntchito. But Satan has deceived us to always look upon ourselves thinking that, oh, it's impossible, I cannot do it. That's why we delay too much. koma satana wakhala kutinamiza kuti ayi mwaine ndekha sindingathe kupanga, chifukwa timachedwetsa zinthu kwambiri. So the year of 2025, ndiye chaka cha 2025 it has been a year of learning. chakhala chaka chophunzira, It has been a year of possessing a new heart. chakhala chaka cholandira mtima watsopano, Because God has taught us practically. chifukwa mulungu atiphunzitsa ife kudzera mu ntchito. So as we are approaching 2026, pamene tikuyandikira chaka cha 2026, I believe God is going to work tremendously ndikukhulupirira mulungu agwira ntchito kwambiri, because God has changed our hearts. chifukwa mulungu asintha mitima yathu. To finalize, ndiye pomaliza, lastly, chomalizira ndithu, Merry Christmas. Krismasi yabwino. Thank you very much. zikomo kwambiri. Thank you so much, Pastor Fred Nkwazi, for the testimony. This time we'll have two Christmas songs from our Lotus Choir. The first song is We Wish You a Merry Christmas and Joy to the World. So I believe you enjoy these songs of Christmas from our Lotus Choir. This time let us welcome Lotus Choir is coming before us. Let us welcome them.
thank you, our Lotus Choir, for the songs for Christmas. This time is very important time whereby we listen also Christmas message from our Pastor Samuel Kim. This time, let us welcome Pastor Samuel Kim as coming to give us word of God. Merry Christmas. Thank you for gathering here this morning. azikomo posonkhana mauno. It's a Christmas day, so we thought that we should gather to praise and worship the Lord on this special occasion. Ndi tsiku la Christmas ndi tinapanga chiganizo tisonkhane ndikumwimbira Mulungu komanso mulemekeza. And this service cannot go on without sharing the word of God, isn't it? Ndisitingangopanga service yopanda mawu a Mulungu sichoncho. Yes, so thank you for giving this opportunity to share the word of God with you. Ndi zikomo chifukwa cha mwayi umenewo tikhoza kugawana mawu a Mulungu. Let us first read one passage from the Bible, Ndi tiwerenge mawu amodzi m'Bible. book of Luke, chapter 2. Buku la Luka chapter 2. From verse 8, Kuyambira verse ya 8. Luke chapter 2, Luka chapter 2. from verse 8, we'll read. Kuyambira verse ya 8 tiwerenga. Now there were in the same country shepherds living out in the fields, keep watching over their flock by night. Ndipo panali abusa m'dziko lomwelo okhala kubusa ndi kuyang'anira zoweta zawo usiku. And behold, an angel of the Lord stood before them, and the glory of the Lord shone around them, and they were greatly afraid. Ndipo mngelo wa Ambuye anayimirira pa iwo ndi kuwala kwa Ambuye kunawunikira kuzungulira ndipo iwo anachita mantha akulu. Then the angel said to them, do not be afraid, for behold, I bring you good tidings of great joy, which will be to all people. Ndipo mngelo anati kwa iwo, musaope, pakuti onani ndikuwuzani inu uthenga wabwino wachikondwerero chachikulu chimene chidzakhala kwa anthu onse. For there is born to you this day in the city of David a Savior, who is Christ the Lord. Pakuti wakubadwirani inu lero m'mudzi wa Davide mpulumutsi amene ali Khristu Ambuye. And this will be the sign to you: you will find the babe wrapped in the satin cloth, lying in a manger. Ndipo ichi chidzakhala chizindikiro kwa inu, mudzapeza mwana wakhanda wokuta ndi nsalu atagona modyera. And suddenly there was with the angel a multitude of heavenly hosts praising God and saying, Ndipo dzidzidzi panali pamodzi ndi mngeloyo ambirimbiri agulu lakumwamba natamanda Mulungu nanena, glory to God in the highest, and on earth peace, goodwill toward men. ulemerero ukhale kwa Mulungu kumwambamwamba ndi mtendere pansi pano mwa anthu onse amene akondwera nawo. So it was when the angels had gone away from them into heaven, that the shepherds said to one another, let us now go to Bethlehem and see this thing that has come to pass, which the Lord has made known to us. Ndipo panali pamene mngelo anachokera kwa iwo kunka kumwamba, abusa anati kwa wina ndi nzake, tipitiretu ku Bethlehem tikaone chinthu ichi chidachitika chimene Ambuye anatidziwitsira ife. And they came with haste and found Mary and Joseph and the babe lying in a manger. Ndipo iwo anadza kwachangu napeza Mariya ndi Yosefe ndi mwana wakhanda atagona modyera. Now when they had seen him, they made widely known and saying, which was told them concerning this child. Ndipo iwo mmene anaona anadziwitsa anthu za mawu nalankhula kwa iwo za mwana uyu. And all those who heard marveled and all those at those things which were told them by the shepherds.
ndipo onse amene anamva anazizwa ndi zinthu abusa analankhula nawo. Then the shepherds returned, glorifying and praising God for all the things that they had heard and seen as it was told them. Ndipo abusawo anabwera nalemekeza ndi kutamanda Mulungu pa zinthu zonse anazimva naziona monga kunalankhulidwa kwa iwo. Up to verse 20, we have read. Kufikira verse ya 20 tawerenga. Once again, Merry Christmas to you all. Kachikena Christmas yabwino. Christmas is a day where we celebrate the birth of our Lord Jesus Christ. The Christmas ndi tsiku limene timakondwera kubadwa kwa Mbuye wathu Yesu Khristu. Like here Bible says, Monga Bible lukamba, this will bring the good tidings to all people. Ndipo izi zabweretsa chikondwerero kwa anthu onse. In verse 10, Verse ya 10. sorry, the main volume is too loud and monitor is not coming out. Verse 10, then the angel said to them, do not be afraid, and behold, I bring you good tidings of great joy, which will be to all people. Ndipo ngelo anati kwa iwo, musaope pakuti onani ndikuwuzani inu uthenga wabwino wa chikondwerero chachikulu chimene chidzakhala kwa anthu onse. Yes, everyone, this Christmas is a day where God brings good tidings, joy, peace to us. Ndi Christmas ndi tsiku limene Mulungu abwetse chikondwerero chiyamiko kapena kukondwerera kwa anthu onse. But the important thing is, here inside this story, God has hidden his special heart. Mkati mwa nkhani imeneyi Mulungu wabisa mtima wapaderadera. The question that I have towards you is that among the many groups of people in Israel, Ndefunso ndinalo kwa inu kuti pakati pa anthu ambirimbiri amene anali mu Israel, there must be the king, pamene abakhale mfumu, there must be the ministers like the generals, maminista amene analipo, there must be very noble people, anthu amaulemu awo, politicians, anthu andale, businessmen. anthu amabusiness. But among the many people, Koma pakati pa anthu onsewa, angels of the Lord came down and went to the shepherds in the field, Bible ndi says. angelo akutsika nkupita kumene kunali abusha. Is that right? Sichoncho? Have you ever thought about why the angels, this news that came, this news, the great news about the birth of Jesus Christ, Ndi munaganizako nchifukwa chani abweretsa kwa angelo nkhani yayikulu yakubadwa kwa Yesu? one of the most important and precious news Ndi nkhani imene ndi ya mtengo wapatali yodziwika bwino. Why do you think out of the many different kinds of people, Ndi muganiza nchifukwa chani pakati pa anthu osiyanasiyana ochuluka? why this news was first delivered to the shepherds? Ndi chifukwa chani uthenga uwu kuyambirira wakaperekedwa kwa abusha? Heaven, inside this background, there is a special message that God wants to deliver to us. Ndi pa nkhani imeneyi pali uthenga wina wake umene Mulungu afuna apereke kwa ife. There is a message to teach us what kind of heart we must have before God today. Ndi pali uthenga umene afuna apereke kuti ndi mtima wanji umene tiyenera kukhala nawo pa nkhani. Everyone, yes, it's a day, Christmas is a day where we joyfully gather, we celebrate the birth of Jesus Christ. Iyi ndi Christmas ndi tsiku limene timakumana ndi kumakondwerera kubadwa kwa Yesu Khristu. But true Christmas is Koma Christmas yoona when Jesus Christ is born inside your hearts. pamene Yesu Khristu wabadwa mkati mwa mtima wanu. Isn't that right? Sichoncho? It's not the physical Jesus Christ that is born 2,000 years ago. Ndi si Yesu amene aoneka kumaso kwa anthu amene anabadwa zaka Jesus 2000 Christ zapitazo. has to be born inside your heart. Ndi Yesu akuyenera abadwe mkati mwa mtima mwanu. Oh, that is good, Pastor. Then I wish that Jesus Christ would be born in my heart too. Ndi uthenga umene tikhenawo ndikadakonda Yesu atabadwanso mu mtima mwanga. I wish that Jesus Christ was born and will come inside my life. Ndi ndikanakonda Yesu atabadwa ndikubweranso mkati mwa mtima mwanga. Whatever, because you just invite him to your heart does not mean that he will come into your hearts. Ndi sichifukwa kuti mukungomuyitana mu mtima mwanu ndi kuti abwera mu mtima mwanu. Many preachers might say, just say that Jesus Christ, I believe in you, I accept you in my heart as my personal savior.
nda kristo ambiri amanena kuti tangovomereza kuti ndikuvomerezani mtima mwanga ngati mbuye ndipulumutsa Many moyo wanga. preachers will just call upon the people and say, just say like that. Ndi anthu amangoyitana anthu kuti tanenani izizi. Then Jesus Christ will enter your heart. Ndi yesu alowa mu mtima mwanu. Everyone, Koma wina aliyense that's not true. sizoona. Understand? Tumvetsetsa. Because you say, Jesus Christ, I want to invite you into my life. Please come into my heart. It does not mean that Jesus Christ will enter into your hearts. Ndisifoti mwanena kuti yesu khristu bwerani moyo mwanga ndiye abwera nkulowa mu mtima mwanu mwayi. Then the question is, to whom will Jesus Christ go inside and wash your sins away in your heart, bring light into your life? Ndi kwa ndani kumene yesu khristu abwere nkulowa mu mtima mwake kuyeretsa machimo ndi kubweretsa kuwala mu mtima mwake. Every Bible is telling us that I, the Lord, search the heart of men. The Bible tiuza kuti ine ambuye ndisanthula mtima wa munthu. You understand? Tumvetsetsa. Everyone, God looks into our hearts. Ndi mulungu amayang'ana mkati mwa mtima And wake. there is a certain heart that He's searching for. Ndi pali mtima wina wake padera umene akusakasaka. Do you understand? Tumvetsetsa. And to those people who possess that heart, Ndi kwa anthu amene amakhala ndi mtima umenewo. God will go inside, call upon them, and bring the good tidings to them. Ndi mulungu akabwera kwa iwo ndikuwayitana ndikubweretsa chikondwerero chachikulu kwa iwo. When the angels came to speak this to the shepherds, Ndi pamene angelo anabwera kudzalankhula izi kwa abusha. these shepherds were amazed by the news. Ndi angelowa amakamaka abusha analodabwitsidwa ndi nkhani imeneyi. Now, if you see here, Ndi tikaona verse 15, verse 15. so it was when the angels had gone away from them into heaven. Ndipo punatero pamene angelo anabwera kwa iwo kuchokera Now, kumwamba. after angels gave the news, Ndi angelo atapereka and uthenga. after they went back to heaven, Ndi atabwereranso kumwamba. the shepherds said to one another, let us now go to Bethlehem, see this thing that has come to pass, which the Lord has made known to us. Ndipo angelo abusa anati kwa wina ndi nzake tipitiretu ku Betelehemu tikaone chinthu ichi chidachitika chimene ambuye anatidziwitsira ife. So they understood, the shepherds knew, God purposely gave this news to us. Ndi anamvetsetsa kuti mwadala mulungu atipatsa uthenga ife. God purposely wanted to deliver this news to us. Mwadala mulungu afuna apereke nkhani imeneyi kwa ife. Is that right? Sichoncho. That's why they said, let's go quickly and let's see. Ndifanya kakunena kuti tipite mwansanga tikaone. And then verse 18, Ndi verse ya 18. all those who heard it marveled at those things which were told by the shepherds. Ndipo anthu onse amene anamva anazizwa ndi zinthu abusa anazilankhula nawo. Now everyone, look here carefully. Nditi yang'ane apa. These shepherds are the first people who heard the news about the birth of Jesus Ndi Christ. azibusawa ndi oyambirira amene amva uthenga wa kubadwa kwa Yesu Khristu. Is that right? Sichoncho. Now along the way, as they're going down to Bethlehem, Ndi munjira amene akupita ku Bethlehem. whoever they met, Wina aliyense amene anakumana to naye. whoever they have encountered, they spoke, look, come, is this not the Messiah? Ndi kwa aliyense amene amakumana naye tabwerani taonani. We kuti saw the Mesiya. angels from the heaven. Tinaona angelo kuchoka kumwamba. This Savior that is born is going to give us peace, good tidings, blessings. Mpulumutsi amene wabwera abweretsa mtendere chikondwerero madalitso. Everyone who hears this news from the shepherds, Ndi aliyense amene amamva uthenga kuchokera kwa abusa they marveled, anali odabwitsidwa kwakukulu. right? Sichoncho. They were surprised. Anali odabwitsidwa. Is that true? Ndizoona. And their hearts were moved, Ndi mitima yawo inasinthika. following the hearts of the shepherds. Ndikuyamba kutsatira mtima wa azibusa. Verse 20, Verse ya 20. then the shepherds returned, glorifying and praising God for all the things that they have heard and seen, and it was told them. Ndipo abusawo anabwera nalemekeza ndi kutamanda mulungu pa zinthu zonse anazimva anaziona monga kuzilankhula kwa iwo. Through this news that was delivered through angels to the shepherds, Kudzera mu nkhani imene inaperekedwa kwa angelo kupita kwa abusa. and that news which the shepherds started to preach, to share with other people, Ndi nkhani imene anayambanso kuyigawa kwa anthu ena.
it brought light inside the hearts of people. inabweretsa kuwunika kuwala mkati mwa It mitima brought yathu joy inside the hearts of people. inabweretsa chimwemwe mkati mwa mitima It yathu brought good tidings into their hearts. inabweretsa chikondwerero mkati mwa mitima yawo Is that right? sichoncho Everyone, that's why heart of God was delivered through the shepherds onto the people. ndifa chake mtima wa mulungu unayenderera kuchokera kwa busha kupita kwa anthu Once again, kachikena the heart of God mtima wa mulungu was delivered unaperekedwa through who? kudzera kwa ndani Through the shepherds. kudzera mwa busha The good tidings. utenga And it was wachikondwerero delivered onto the people. ndi unaperekedwa kwa anthu onse What I'm trying to say is that chomwe ndifuna kukamba apa God's clear heart mtima wachindunji wa mulungu was delivered onto the people. unaperekedwa kwa anthu The news about the birth of Jesus Christ. utenga wa kubadwa kwa yesu khristu The news that the Savior has come. utenga woti yesu kapena mpulumutsi Everyone, wabwera this news was a good tidings. It was a news of peace. It was news of joy. ndi utenga uwu unali utenga wa chikondwerero wa chimwemwe And as God wanted it to be, ndi mmene mulungu amafunira kuti zikhalire it brought joy, peace into the hearts of the people. anabweretsa chimwemwe mtendere mkati mwa mitima ya anthu Do you understand? kumvetsetsa But everyone, there is another person who have heard this news. ndi pali ina chimene chinachitika kwa amene anamva Let's uthenga see in the book of Matthew, chapter 1. then tione mateyu chapter 1 Sorry, chapter 2. makamaka chapter 2 Verse chapter 2, verse 3. chapter 2 verse yake ya 3 Yes, if you see your Bible says, when Herod the king heard this, he was troubled, and all Jerusalem with him. ndipo herode mfumuyo pakumva ichi anavutika ndi yerusalemu yense pamodzi naye There was another person who heard this news ndi panali wina wamva uthenga umwe wa chikondwerero that Jesus Christ is born. kuti yesu wabadwa Savior has come. mpulumutsi wadza Is that right? sichoncho But this person, when he heard this, koma munthuyu atamva izi did it bring peace into his heart? zinabweretsa mtendere mumtima mwake Was this joy? chinali chimwemweso Did this bring good tidings into his heart? chinali chikondwerero mkati mwa mtima wake Not only for himself, osati iye yekhayo all the people who were under Herod, ndi anthu onse amene anali pansi pa herode all the people heard the news onse amene anamva uthengawo through King Herod. kudzera mfumu herode Were they joyful? anali okondwa Were they happy? anali osangalala Were they filled with peace and good tidings? anadzazidwa ndi mtendere ndi chikondwerero No. ayi Instead, m'malo mwake Bible says here, the bible lukamba he first of all, King Herod was troubled. poyamba wavutika mu mtima mfumu herode Secondly, the whole all Jerusalem kachikena yerusalemu yense was troubled. anavutikanso Is that right? sichoncho Is that right, everyone? sichoncho naliyese Now, why then the angels had to go to the shepherds? ndi chifukwa chani angelo anapita kwa busha Why then the angels did not go to Jerusalem? ndi chifukwa chani angelo sanapite ku You know, yerusalemu Bethlehem is just the outskirts, small town, just the outskirts south of Jerusalem. ndi bethlehem ndi kamudzi kakati kakumudzi choncho kwa ku yerusalemu Not very far from the main city of David. ndi osatalikira kwambiri kuchokera ku mzinda wa davide But in Jerusalem, koma ku yerusalemu which is the capital of Israel, imene ndi capital city mzinda in wa ku Jerusalem, this news is not bringing peace unto the people. ndi ku yerusalemu sizobweretsanso chikondwerero uthenga It's umene. not giving joy unto the people. sikubweretsa kukondwera mitima ya anthu It's a news of trouble. ndi uthenga wa chivuto Is that right? sichoncho
not only for King Herod, all the people in Jerusalem were troubled by this news. osati herode yekha koma anthu onse analozazidwa ndi Now, kuvutika everyone, we can see here, ndi tikaona apa for some people, kwa anthu ena this Christmas day is joy, peace, and good tidings. kwa anthu ena tsiku la krismasi ndi chimwemwe mtendere komanso But for chikondwerero some people, koma kwa anthu ena this day when the Savior, the Messiah, is born, it's a day of trouble. ndi tsiku limene mesiya anabadwa ndi tsiku la chivuto. Now, we need to think that to whom is this trouble and to whom is it good tidings? ndi tiganize kodi ndi kwa ndani amene avutika nazo nanga ndi kwa ndani amene akukondwerera. Why did God send his angels to go and speak to the ndi shepherds, chifukwa chani mulungu atumiza angelo kupita kukayankhula ndi abusa not to the elders of Jerusalem, osati akuluakulu amu not to yerusalemu the chief priest of Jerusalem? kapena ansembe akulu amu yerusalemu. During that time when Jesus was born, the temple of God was sitting there in the city of David, in the temple, Holy Mount. ndi nthawi imeneyi kachisi anali ku mzinda wa davide amene nthawi imene inali usiku Isn't that right? sichoncho. Which means there was an appointed high priest who is the ruler of who is controlling the temple of God. ndi ngati kunali kachisi ndikuti kunali wansembeso wamkulu amene amayendetsa And kachisi under him amene. there were many priests who worship God. ndi panali ansembe akulu amene amapembedzanso mulungu. The sacrifices, nsembe the worships, the praises, the prayers mapembedzo mapemphero were komanso honoring nyimbo. God and was given to God. amapanga zimenezi kumalemekeza Now, if you mulungu. think koma mukaganiza the birth of Jesus Christ, kubadwa kwa yesu khristu the Messiah has come, mesiya wabwera and these priests they respect the Bible. ndi ansembe awo amalemekezanso baibulo. And it has been written by the prophet Isaiah ndi zinalembedwanso ndi mneneri yesaya that the Messiah will come. kuti mesiya adzadza. You shall call his name Emmanuel. udzamutcha dzina lake emmanuel mulungu And nafe. Isaiah clearly prophesied, ndi ananenera ndithu mwachindunji the government shall be upon his shoulders. ulamuliro udzakhala pa phewa pake. He shall be called the Wonderful, adzatchedwa wodabwitsa, Counselor, wauphungu, Almighty God, wamphamvu yonse, Prince of Mulungu, Peace. kalonga wamtendere. God already foretold Israel. ndi mulungu anawuza kale israeli. God already foretold the priests, the elders, and all Jerusalem. ndi mulungu anawuza kale ansembe akuluakulu ndi yerusalemu yense. Do you understand? tumvetsetsa. So they know that they're waiting for this news to come. ndi amadziwa adikira tsiku ilili kuti libwere. They're all waiting for this Messiah to come. adikira mesiya kuti abwere. So when they're respecting God, honoring God, worshiping God in the temples, ndi mmene amapembedza kulemekeza mulungu as mkachisi. worshippers, believers of God, monga wopembedza okhulupirira mulungu who represents the Israel amene amayimira israeli in serving the Lord, mutumikira mulungu. then we wonder, ndi kudabwitsidwa. why did not God send his angels to deliver this news to the priest, the high priest? ndi bwanji osatenga uthengawo ukapereka uthenga kwa wansembe amene anali mkatikati mwa zopembedza pembedza. Isn't that right? sichoncho? Don't they honor God? kodi samalemekeza mulungu? Don't they worship God? kodi samapembedza mulungu awa? Who is the best to reveal this news? ndi kunali kwabwino kwa ndani kuti akampatsa uthenga woyenerera anali ndani? In those days, as much as the king had authority, the high priest has very high authority in Israel. nthawi imeneyo ngati mfumu anali ndi ulamuliro koma wansembe wamkulu anali ndi ulamuliro waukulu kuposa mfumu. Do you understand? tumvetsetsa. Then if this was such a wonderful news, koma ngati iyi ndi uthenga wabwino, why not give this news to the high priest? bwanji osapereka uthenga umenewu kwa wansembe Then if wamkulu? high priest can call upon all the priests, ndi wansembe wamkulu ayitane ansembe and onse. he can call upon all the Pharisees and scribes. ndikuyitana afarisi. Everyone, I have the wonderful news to share with you. wina aliyense ndi uthenga Finally, as we have been waiting for, monga timadikira. as our father Isaiah prophesied, monga atatu wathu Yesaya ananenelera. Messiah is come. mesiya wabwera. Wow. Ya! Isn't this the right image? sichioneka bwino chimenechi? Right? sichoncho? Then from the temples they start celebrating, ndi praising kuchokera God. mukachisi kumadasi kumene kumavina ndi And zina inside zote. the holy mountain, ndi komanso ku phiri la where the loyera, temple of God was standing, kumene kachisi wa mulungu amayima.
I don't know if they had Christmas tree those days. They should put up Christmas tree lights and start singing, dancing, praising, hallelujah. ndesudzoka unema Christmas tree adakayika mitengo ya They should be Christmas singing, kumwamba. nowhere, Kumwamba, nowhere, nowhere. nowhere. Finally, priest, wabwera. Pharisees, scribes, Osembe, hadza. chief priest. Osembe mkulu. All these years we've been waiting for. Nthawi yonseyi takati Messiah has come. Mesiya wabwera. Isn't this how it's supposed to be? Sikadakoma sichoncho. But let me ask you, Koma ndifuseni. did the angels of God go to the temple? Koma angelo abusha anapita kapena anapita kukachisi abusha. Did angels of the God go to the chief priest of Israel? Makamaka angelo anapita kwa wansembe wamkulu. Did they go to the Pharisees and scribes? Anapita kwa alembi da Farisi. To the rulers? Anapita kwa ulamuliro. To the rabbis? Kwa malabi. No. Hayi. Angels of the Lord Angelo ambuye did not go to the chief priest, sanapite kwa wansembe wamkulu nor to the rabbis, kapena kwa rabi nor to the elders of Israel, kapena akuluakulu a Israeli nor to the Pharisees and scribes. kapena kwa alembi nda Farisi. Do you know why? Muzefa chani? God saw their heart. Mulungu anaona mitima yawo. God saw what? Anaona chani? Their hearts. Mitima yawo. Outwardly, they might be worshiping God. Kunja kuzooneka ngati apembedza Outwardly, Mulungu. they might be praising God. Kunja kuzooneka ngati amulemekeza But Mulungu. inside their hearts, they are not prepared. Koma mkati mitima yawo They are siokonzekeretsedwa. not ready Siokonzekera to receive the Messiah. kulandira Mesiya. But these shepherds, Koma abusha who are kind of despised, amene anali ngati who are ochepetsedwa, disregarded, amene samawerengedwa, who are in the fields, amene anali m'munda just day and night watching for their sheep and flocks. usiku ndi masana akuyang'anira Why zoona is it zawo. that these people Bwanji anthu are the amene ones ndi amene that came inside the eyes of God? anabwera kakumana ndi Mulungu That's where the heart of God is. pamene pali mtima wa Mulungu. Do you understand? Kumvetsetsa. Everyone, I want to show you one word in the Then Bible. ndikuonetseni mawu amodzi. Let's see the 10 to book 1. of Matthew chapter 11. Matthew chapter 11. Matthew chapter 11, Matthew chapter 11. verse 25. Matthew 11 verse 25. Yes, if you see here, Nde mukaona pa Matthew chapter 11 verse yake ya 25. at that time, Jesus answered and said, I thank you, Father, Lord of heaven and earth, that you have hidden these things from the wise and prudent and have revealed them to babes. Nyengo imene Yesu anayankha nati ndivomerezana ndinu Atate mwini kumwamba ndi dziko lapansi kuti munabisira izi kwa anzeru akudziwitsa munaziwulira zomwe kwa makanda. What did Jesus say? Ndi Yesu akuti chani? I thank you, Father. Ndikuyamikani. I thank you. Ndikuyamikani. You have hidden these things Munabisa zinthu izi from the wise kwa anzeru and prudent. komanso anthu ooneka odziwitsa. In other words, God purposely did that. Nde mwadala Mulungu anachita zimenezi. Do you understand? Kumvetsetsa. It's not just by chance that the news just came to the angels. Nde simwe mwayi chabe kuti uthenga unapita kwa angelo. We can see that God purposely, Nde tikhoza kuona kuti Mulungu mwadala God purposely did that. Mulungu mwadala anachita zimenezi. You get what I'm saying? Kumvetsetsa zomwe God purposely hid this from the wise people, from the prudent people. Nde Mulungu anabisa kwa anthu azeru, anthu It was azidziwitso. a purpose, it was a will. Nde chinayi chifuniro mwadala. Verse 26. Verse 26. Even so, Father, for so it seemed good in your sight. Etu Atate chifukwa chotero chinakhala chokondweretsa pamaso panu. And that decision of God was right. Nde chiganizo cha Mulungucho chinayi cholondola. It was the right decision that God hid this from the wise and prudent people. Nde chinayi cha nzeru kuti sanapereke kwa anthu azeru ndi akudziwitsa ayi. And then verse 28 says, Nde verse 28 ukamba.
Let's read all together. Tiwerenge tonse pamodzi. Ready? Tikozeke. Begin. Tiyambe. Come to me, all you have labored and are heavy laden, and I will give you rest. Amen. Amen. Verse 29. Verse 29. Let's read all together. Ready? Tikozeke tiwerenge. Begin. Take my yoke upon you and learn from me, for I am gentle and lowly in heart, and you will find rest for your soul. Everyone, what Bible says here, come to me, those who have heavy laden. Many people say that God gave the 10 commandments through Moses. God gave it to us. We have to keep it. Every Bible says that by the deeds of law, no flesh will be justified. Moses came to this world 1,500 years before Jesus Christ. That law of Moses existed for 1,500 years until Jesus Christ came. Now, through this time, what Bible say the purpose of God's giving this law unto people was to realize that they are not able to keep the holy commandments of God. You understand? No one was able to keep that. And those people who have been trying and been trying and been trying, they will come to realize, this is impossible. Understand? Such people who realize that, this became a great burden to their hearts. No matter how much I try, I only fail. And people realize that they can only fail. Now the God has been saying, yes, there's no righteous, no, not one. Romans chapter 3 verse 22 says, for all have sinned and fall short before the glory of God. Everyone, God's purpose of giving the law was to make sure that you fail. Failing. Realizing that we don't have the power. Realizing that we don't have the power to save us. Even though we pray, even though we do good things, even though we try to help the poor, even though we try to keep the commandments, are we able to reach to the righteousness of God? We are not able to reach to that righteousness. Do you understand? And this had to be a big, heavy laden. Now all the people in Israel, not all, the shepherds in the fields, not only that they failed, but also during this time, Israel was under the rule of who? Romans. That's why inside their hearts they have failed. Outwardly, Israel has failed. Do you understand? Now their hearts were very heavy. They had no other hope, no other way. Though these many years they have tried, they have failed. Every Bible says to those who are with heavy laden, come unto me. Amen. Amen. Do you know who comes to our church? After trying with their own strength and power,
Reason why you are remaining in our church because you have tried already many ndi times. chifukwa chani mulipo apa nchifukwa kuti munayeserako nanunso You're not munalephera staying in this church because you're good believers. simukhala kuno ifoti ndinu abwino inu ayi Because you have failed in this koma world. ifoti munalephera You have tried and tried and tried and tried. mwayesera mwalephera And with that heavy laden, ndi mwalemedwa you have choncho come to our church. munabwera mutalemedwa Amen. amen Yeah, what kind of pastor tells the brethren that they have failed? abusa mtundu anji omauza mamembala awo kuti ngolephera analephera In the spiritual church of God, ndi mpingo wa uzimu wa mulungu we call ourselves failures. ndi timadzitcha ifeyo olephera Do you understand? kumvetsetsa Like Romans chapter 3 verse 23 says, monga Roma 3 verse for 23 all have fallen short, Roma 3 verse 23 pakuti onse anachimwa right? For all have sinned and fall short. anachimwa naperewera Such people come before God. ndi ochimwa operewerawo amabwera kwa mulungu Do you understand? kumvetsetsa Why the angels did not go to the priest? ndifa chansanapite kwa wansembe They have not failed. siwolephera amenachi God does not want to share this news with them. ndi mulungu samafuna agawane nawo uthenga uwu Because for those who have not failed, chifukwa iwo amene sanalephere this news is not a news of good tidings. uthenga umenewo si uthenga wa chikondwerero ayi It's a news of trouble. ndi uthenga What? wa chivuto I have a good faith. ine ndimakhulupirira I'm bwinobwino praising God well. ndimayimba I'm praying to God so well. ndimamupemphera You know, bwinobwino in my church, I'm an elder. ndine mkulu wa mpingo You know what they call me? They call me the most faithful. ine ndinokhulupirika kwambiri Such people, anthu otere the news about the birth of Jesus Christ. uthenga wa kubadwa kwa yesu khristu Is this good tidings ndi uthenga wa chikondwerero or is this trouble? kapena wachivuto Trouble. wachivuto Why? chifukwa chani Because God prohibited chifukwa mulungu akuletsa those who trust in themselves, iwo amene those who amadzikhulupirira think that they are good. amene akuganiza ndi abwino God prohibit them for them to come near Jesus. Do mulungu waletsa kuti asabwere pafupi ndi khristu you understand? kumvetsetsa Everyone, I want you to confess in your hearts today. nde ndifuna muvomereze mitima yanu What is the truly a Merry, Merry Christmas? kodi tanthauzo la merry christmas amene nchani If we realize that we are not able to do anything, tizindikira kuti ndife anthu amene that we are sitingachite weak kalikonse. and lacking, ndife anthu where ofoka people can osowa only commit sin, ndife anthu tikhoza kungochita machimo people basi who realize they're weak, anthu amene azindikira ndi who ofoka confess that they're evil, kuti iwowo ndi oyipa mtheletu everyone, to them, Jesus will allow you to come near to ndi Jesus. kwa iwowo yesu God will akabwera allow you pafupi. to come near to Jesus. ndi akalola kuti abwere pafupi ndi yesu Amen. amen Everyone, that's why the most important thing as we face this day of Christmas, ndi chofunika kwambiri pamene tikuona tsiku limene la christmas God does not want successful hearts. mulungu safuna mitima God yopambana does not delight in people who think that they can worship God, ndi sakufuna mitima ya anthu amene akuganiza ngati akhoza kupembedza mulungu who think that they're able. amene akuganiza ngati ngokwanitsa Everyone, do you know why God sent Jesus Christ to us? mudziwa chifukwa chani mulungu anatumiza yesu khristu kwa If ife we can pray for forgiveness and be saved, ngati tikhoza kupemphera chikhululuko nkupulumutsidwa why send Jesus Christ? ndi chifukwa chani yesu Isn't that right? si choncho God would just say, preach, pray harder. ndibweza atangotilimbikitsa pempherani If mwamphamvu we are able to be saved by keeping the commandments, ngati kwakwanitsa kupulumutsidwa kwa kusunga malamulo already commandments has come. ndi malamulo anali atabwera kale Why send Jesus Christ again? ndi akatumizira yesu chifukwa chani Instead, he will send down the message, oh, you need to keep the commandments harder. akanangotumiza uthenga wina sungani kwambiri malamulo mochulukira But God knows, koma mulungu amadziwa even though we have prayed, ngakhale atapemphera even though we have tried to keep the ngakhale commandments, atayesera kusunga malamulo through our own strength, koma ndife mphamvu zathu through our own efforts, kudzera mu kutekera kwathu mu mphamvu yathu are we able to reach the righteousness of God? tingakwanitsa kufikira chilungamo cha mulungu No. ayi Then everyone, ndi wina aliyense what's the heart that we need to prepare ourselves before this Christmas? ndi mtima wanji umene tikuyenera kusekeretsa pa christmas Accepting that we are weak and lacking. ndi ndikuzindikira kuti ndife Embracing the fact that we are
evil sinners. kuzovomereza kuti ndife anthu With ochimwa our efforts, we cannot reach the righteousness ndi of God. mphamvu zathu sitingafike pa chilungamo cha Mulungu. That's why we need this church. Ndifaike kufunika That's why church, we need this word of God. kufunika mawu a Mulungu, That's why we need this message. kufunika uthenga That's uwu. why we need to know about Jesus Christ. ndifaike kufunika kudziwa za Yesu Khristu. Amen. Amen. Everyone, Yes. Jesus, thank God for hiding this to those wise and prudent people. ndi uthenga wanabisa kwa anthu anzeru ndi achidziwitso. Instead, God wants to share this news to the lowly people. M'malo mwake Mulungu afuna apereke uthenga kwa anthu apansi otsika. Maybe you might have certain status in the society, certain positions in amwina society. mukhoza kukhala ndi udindo wina wake mudzi But wanu. before God, there's no one who has a status or position. Koma pamaso pa Mulungu alibe nazo ntchito kwa anthu ndi maudindo Before ndi God, chilichonse. we are all weak, Pamaso pake lacking, ofoka, evil, osweka, sinful oyipa, people. ochimwa mtheretu. Isn't that right? Mvetsetsa. Everyone, today is not a day where you come to church and say, I can do this, I'll pray, I worship God. Thank you for your great blessings, God. I have done this much for you. ndi silinganene kwa Mulungu ndikhoza pemphera ndikhoza tere ndakupangiranizo Mulungu taonani. Ayi. We're not here to talk about what you have done ndi for God. silili pano kamba zimene munganchitire Mulungu. Instead, it's to put our hearts down. M'malo mwake tiyike mitima yathu pansi. There's nothing that I can do for you. Palibe chimene ndingachite. That's why God sent Jesus Christ to us. Ndifanyike Mulungu akutumize Yesu Because Khristu. even though we pray, chifanga khedi even though we pemphera. worship God, Ngakhale tipembedze. even though we try to keep the Ngakhale commandments, tiyesera kusunga there's malamulo. nothing we can do to make ourselves righteous. Palibe chimene tingachite kudzipanga tokha kukhala olungama. Anyway, let's just look at one more word. Ndete ntione mawu amodzi. Let's see 1 Peter chapter 5. Ntione 1 Petro chapter 5. 1 Peter chapter 5, 1 Petro chapter 5 verse 5. verse ya 5. It says here, Ndi ukamba likewise, you younger people, submit yourself to your elders. Yes, all of you be submissive to one another, and be clothed with humility, for God resists the proud, but gives grace to the humble. koma nonsenu mumvale kudzichepetsa kuti mutumikirane pakuti Mulungu akaniza odzikuza koma apatsa chisomo kwa odzichepetsa. What does the Bible say? Ndikuti chani? God resists the proud. Ndakuti Mulungu akaniza odzikuza. God resists. He purposely excludes the proud. Ndiye Mulungu mwadala akukaniza odzikuza. And gives grace to who? Ndapereka chisomo kwa ota? But gives grace to the humble. Apereka chisomo kwa odzichepetsa. Everyone in our church, we put a lot of heart to preach, to guide the people to become humble before the word of God. Ndi ifeso timayika nthawi yathu mtima wathu kulalikira kuti anthu adzichepetse. Because we know the heart of God. Chifukwa udziwa mtima wa God Mulungu. resists the proud Mulungu akaniza odzikuza and gives grace to the humble. ndi kupereka chisomo kwa odzichepetsa. Let's go on, verse 6. Ndi tione verse 6. Therefore, humble yourselves under the mighty hand of God, that he may exalt you in due time. Potero dzichepetseni pansi pa dzanja la mphamvu la Mulungu kuti pa nthawi yake akukwezeni. Do you know why people want to exalt themselves? Ndi chifukwa chani anthu amadzikweza okha? Do you know why people want to be successful? Chifukwa chani anthu amafuna kukhala Do you know why opambana? people want to be succeed? Chifukwa chani anthu amafuna apambane? They think that success can protect them. Ndi amafuna akhale odziteteza They okha. think that power can protect them. Amafuna mphamvu yoti People think adziteteze. that authority can protect them. Amafuna ulamuliro kuti adziteteze. Do you understand? Tumvetsetsa? But everyone, why God is saying like that? Koma chifukwa chani Mulungu akamba chonchi? Why God is saying humble yourself? Bwanji Mulungu akuti dzichepetseni? Because God wants to be your protection. Chifukwa Mulungu afuna akhale God mtetezi wants to wanu. be the one to take care of you. Chifukwa Mulungu afuna akusamalireni. But if you are looking for success in the world, Koma ngati mufuna chipambano mu dziko, people's minds are deceived by the devil ndi today, malingaliro a anthu anyengedwa. thinking that faith creates prosperity. Amaganiza ngati chikhulupiriro chimalenga kuthekera. Don't get me wrong. Musave I want mulakwika. our church brethren to be well. I want you to be wealthy and rich. Tufunika titalemera ndithu ngati mamemba. But if that becomes a source of your power, Koma isakhale kochokera mphamvu if yathu. wealth becomes a source of happiness in your Ngati life, chuma chikhale chikondwerero chathu. sorry to say like this, but I wish that you were poor.
ngati zikhale choncho pepani ofunika I tingosauka wish that you were rather poor. inuyo zinangofunika musauke ngati ziyenda Why? mwachoncho chifukwa chani Then you make God your strength. nde mukasauka mumpanga mulungu kukhala mphamvu yanu. Amen. Amen. Then you make God your happiness. nde mumpanga mulungu kukhala chimwemwe chanu. What do you think is the true heart of God? nde mtima wa mulungu muli chani. Why do people choose church? ndifukwa chani anthu amasankha chechi. Certain churches are chosen because they believe that they can get wealth from that church. anthu amasankha machechi ina ife amaganiza kuti ndalama kumeneko zoti akazipeza If ndalama. that is why you come to our church, sorry, you're mistaken. koma kuno pepani kulibe ndalama kuno pepani. I cannot guide you to wealth or prosperity. singakutsogolereni kuchuma kuno. But one thing that I can surely do to you, koma chimodzi mene nkhoza I can kuonetsa explain to you what is the true heart of God. ndikuti tikhale ndi mtima woona wa mulungu. Everyone, yes, wealth does not make us to be proud or poor. nde ngakhale tikhale ndi chuma sizitipanga But if wealth does make us proud, koma ngati chuma chitipanga kukhala udzikusa. then I'll rather say it's better for our Good News Mission Church brothers to be poor. koma ngati zitero nde kunayenera tikhale osauka. Because it's better to rely upon the strength of God chifukwa nzabwino kudalira pa mphamvu ya mulungu. than your power and your success. ndi mphamvu yathuyo kapena zochitika zidzakhala zopambana. Amen. Amen. That's why everyone Bible says here. ndi chifukwa Bible Again, ukamba verse 6 and 7. Let's five- see 6. 5 verse 6 1 Petro. Therefore, humble yourself under the mighty hand of God, that He may exalt you in due time. potero dzichepetseni pansi pa dzanja la mphamvu la mulungu pakuti Verse 7. verse 7 What does Bible say? likuti chani. Let's roar together. tiwerenge pamodzi Ready? tikozeke Begin. tiyambe. Casting all your care upon Him, for He cares for you. asamalira inu. Everyone, lastly, chomaliza when Jesus Christ was born, yesu atabadwa God gave another name to Jesus Christ. anampatsa dzina lakuti yesu khristu. Do you know what is another name for Jesus Christ? mudziwa dzina lina la yesu khristu. Emmanuel. mulungu nafe. What? Emmanuel. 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 In Chichewa, Emmanuel or Emmanuel? Emmanuel. Emmanuel? Whether it's Emmanuel or Emmanuel. Emmanuel ameneka. God is for us. mulungu ali nafe. Do you need God today? muli ndi mulungu lero. Why do you need Jesus? ndifukwa chani mufunika yesu. Everyone, why do we celebrate Christmas? ndifukwa chani makondwera Christmas. Because we do not have power to make ourselves righteous. chifukwa tilibe mphamvu yodzipanga tokha kukhala olungama. That's why a Savior is born to us. ndifukwa chake mpulumutsi wabadwa kwa ife. Everyone, today we have Emmanuel, ndi lero tili ndi Emmanuel. Jesus Christ, who is for us, amene yesu khristu ali wa ife. who can take care of us, amene akhoza kusamalira who can ife. secure us, amene who can atiteteza. protect us. amene atiteteza. Isn't that right? tumvetsetsa. Everyone, God knows that we are people who needs care, who needs protections, who needs a Savior. ndi mulungu akudziwa ndife anthu ofunika thandizo, ofunika chitetezo, ofunika mpulumutsi. But today, Satan has raised the hearts of the people. koma lero satana wakweza mitima ya anthu. Although people say we worship and praise God ngakhale anthu amati tupembedza mulungu. and say that, I believe in Jesus Christ, my personal ndi Savior. kumene noti ndikukhulupirira mwa yesu khristu ngati mbuye ndi mpulumutsi But wanga. in the hearts of people, koma mkati mwa mitima ya anthu their strength, mphamvu yawo, their care, kusamalira their kwawo, power, mphamvu yawo, people want to establish themselves. anthu akudzithandiza okha apeze njira zawo. To those who want to establish their own self, ndi anthu amene azikhazikitsa okha the news about the Messiah, ndi utenga wa the mesiya, news that Jesus Christ is born, ndi utenga kuti yesu abadwa, is a news of trouble. ndi utenga wa chivuto. Do you understand? kumvetsetsa. But to those who understand the heart of God, koma iwo amene amvetsetsa mtima wa mulungu, those who have understood that we are failures as we try to keep the amene commandments, amvetsetsa kuti ndife olephera amene timayesera kusunga those who malamulo, realize how weak and lacking people we amene are before azindikira God, kuti ndi ofoka ndi olephera pamaso pa how mulungu. wonderful it is that we can invite Jesus Christ into our life. azamtengo apatali bwanji kuti tikhoza muyitana yesu bwera moyo mwathu. Amen. Amen.
How great news this is that we can invite someone who can care for us, uwu nduthenga atu waukulu kuti tikhozoyitana yesu mwana wa mulungu who can kubwera take mwa ife. our heavy ladies off for us, amene tikhozotenga zipsinjo zathu who can give peace to us, amene akhozotipatsa who gives good tidings to us. amene akhozotipatsa chikondwerero Most importantly, who can wash away our sins ndipo for us. chachikulukulu amene akhoza kuyeretsa machimo athu pa ife. Why do we celebrate Christmas? ndifukwa chani tikondwera Christmas? Everyone, because we do not have power. chifukwa ife tilibe mphamvu, We are weak and lacking. ndife anthu ofoka ndi osoweka. Do you understand? Kumvetsetsa. God knows that. ndi mulungu afuna But zimenezi, problem is, you don't know that. koma inu vuto simudziwa. That's why Jesus Christ is just a support to you, ndi yesu ali ngati just a mthandizi figure chake to you. ongomuwa pako chapena pake, But to those who are humbled, koma kwa iwo amene those who odzichepetsa, understood the heart of God, amene amvetsetsa mtima wa knowing mulungu, that we cannot do anything without Jesus, kuzindiwa tisangachite kalikonse popanda yesu, to such people, kwa anthu otere this day is a day of good news ndi tsiku ili ndi tsiku la uthenga wabwino, that the Messiah has come. kuti mesiya wabwera. It's a good tidings. ndi chikondwerero chachikulu, It's a great joy. ndi chimwemwe chachikulu. Everyone in our Good News Mission Church, ndi mumpingo mwathu wa Good News Mission this Church, day is a good news to us. ndi tsiku limeneli ndi la uthenga wabwino. Amen. Amen. Because we acknowledge, chifukwa tazindikira we ourselves, can we wash away our sins? ife patokha tingaletsa machimo athu With my strength and power, ndi mphamvu yanga ndi with kuthekera my kwanga, own good deeds, ndi ntchito zanga ndi with my own prayers. mapemphero anga. Is there anyone here who can say that they have worshiped God well? alipo amene wapembedzako mulungu bwino payekhapa? We are weak and lacking. ndife ofoka ndi osoweka. That's why we have invited Jesus to come to our church. ndifake tuyitane yesu khristu abwere mu mwathu. Amen. Amen. We invite him to say that, Jesus, you are our Savior. ndi tikumuyitana kumuza yesu You ndinu are mpulumutsi our wathu. way of salvation. ndinu njira ya chipulumutso, You are our strength. ndinu mphamvu yathu, You are our power. ndinu mphamvu yathu, You are our joy, ndinu chimwemwe hope, chathu, chiyembekezo, and one and only way. ndi njira yokhayo basi. Those who understand that, amene amvetsetsa chimenechi it's a true Merry Christmas. nzoonadi ndi Merry Christmas. If you have not understood this until now, ngati simunamvetsetse, it's not too late. si munachedwe, Today, if you understand, before God, we are such weak and lacking people. mukhoza kumvetsetsa ngati ndife anthu ofoka ndi It osoweka is not chonchi. that I should insist that I can do good. sikuti ndiyesetse kuti ndikhale wabwino, The right heart that I need to come before God koma mtima woyenerera ndiwena ndibwera kwa mulungu, is to humble myself. ndi kudzichepetsa ndekha, Humble myself before God. kudzichepetsa ndekha maso God, I'm an only evil sinner. ndi munthu oyipa If you can basi. confess like that before ngati God, tivomereze chonchi, Jesus Christ will come into you. yesu khristu abwera kwa Not ife. only that, ndipo osati people who are trying to build up their own strength and power with their own ways. anthu amene ayesera kubwera ndi mphamvu zawo ndi njira zawo. Everyone, why do you need Jesus? tifunika yesu chifukwa chani? But people who realize, although you try, anthu amene azindikira kuti ngakhayesera there's no strength. palibe mphamvu I cannot overcome sindingagonjetse this despair, sindingagonjetse manthawi, misery. zovuta zokoma, I cannot overcome all these things. sindingathane nazo zonsezi. Is that right? si choncho. Verse 8 here, Verse 1 Peter chapter 5, verse 8. Verse 8, 1 Petro chapter 5. Be sober, be vigilant, because your adversary, the devil, walks about like a roaring lion, seeking whom he may devour. khalani odzisungira, dikirani, mdani wanu njerekezi monga mkango obuma ayendayenda ndi kufunafuna wina amlikwire. Devil is stronger than you. ndi satani ngwamphamvu posera inuyo. There's no one here who can defeat the devil. palibe abakhoza kugonjetsa satana. If he deceives you, ngati wakunyengani drags into sin, ndi kugwetserani we are kuchimwa, people who can only commit sin. ndife anthu amene tikhoza ngochimwa Is basi. that right? kumvetsetsa. But if we realize we're weak and lacking, koma tazindikira ndife ofoka ndi osowa, invite Jesus Christ into your life. ndikumuyitana yesu khristu moyo mwanu, He will become your strength and power for you, azakhala mphamvu yanu ndi kuthekera kwanu, and glorify him. ndipo inu mudzamulemekeza. Above all, pamwamba pa zonse our sins machimo athu in our heart, m'mitima mwathu we cannot wash that away. ife sitingayeretse kwacho, We do not have the power to wash away our ndi sins. tilibe mphamvu yochotsa machimo athu. That's why, more than anything else, ndifanike moposa china above all chilichonse, things, kuposa zinthu zonse, God who knows that, mulungu amadziwa izi, He sent Jesus Christ into this world. anatumiza yesu khristu mdziko ili.
people who realize his heart. anthu amene azindikira mtima uwu. For you who are humbled, ino amene ngodzichepetsa. this day is truly a happy, jolly, Merry Christmas. ili tsiku limene lidi ndilo la chikondwerero cha Christmas. Amen. Amen. Why don't you cherish this true Christmas in your heart bwanji osakondwerera Christmas yoona by humbling your heart before God? pakudzichepetsa mitima yanu. Then surely God's blessings and care will be with you. ndipo madalitso ndi chisamaliro cha Mulungu So chidzakhala with pa these inu. words, up to Fikira here, apa. I'll speak. tilankhula pamenepo. Let us pray. tipemphere. Father God, thank you for giving us this time. zikomo potipatsa nthawi iyi. Today is a day of our birth of our Lord Jesus Christ, our Savior. ndi tsiku limene tikumbukira kubadwa kwa mbuye wathu Yesu Khristu mpulumutsi wathu. We wanted to take this time to think about why this day is so important to us. tifatenge nthawi imeneyi kuganizira chifukwa cha tsiku It's ndilofunika. not just a day of glory and joy and thanksgiving. si tsiku chabe longoyamikira kapena kupereka kapena When we see the Bible, kukaona m'Bible we understand your heart. tipetsetsa mtima wanu. You saw how weak and lacking people we are. munaona mmene tinali ofoka ndi And oswekera. because without Jesus Christ, ndipo chifukwa popanda Yesu Khristu we will never be able to wash away our sins. sitingakwanitse kuyeretsa machimo With athu. our strength and power, ndi mphamvu yathu ndi kuthekera there's kwathu nothing we can achieve and do. palibe chimene tingakwanitse ndi kuchita. That is why chifukwa chake you have given the most precious gift to us mwatipatsa mphatso ya mtengo wapatali kwa by ife. sending your Son Jesus Christ into this world mwakutumiza mwana wanu Yesu Khristu as kwa our ife. Lord and Savior ngati mbuye ndi mpulumutsi to wathu bear our sins, ndi kuchotsa machimo athu for the ransom for our lives, ngati muomboli wa miyoyo to yathu redeem us from our sins. kutiwombola ku machimo athu. And you have called upon those who are humbled. ndi mwayitana iwo amene ngodzichepetsa. Lord, we stand before you today, ndeti kuyima pamaso panu lero humbly modzichepetsa acknowledging, accepting that we are weak and lacking ndi sinful people. kuzindikira ndi kuvomereza kuti ndife anthu ofoka That's ndi why osweka. we need this day. ndifa yake tifunika tsiku limeneli. That's why to us it's a very gracious and Merry Christmas for us. ndifa chake tsiku limene ndi lachisomo komanso chikondwerero chachikulu chakubadwa kwa inu Yesu. We hope and we pray ndipo tikuyembekeza ndi that kupemphera many people around this world can also understand the same, anthu ambiri pa dziko akumvetsetsenso momwemo so that people do not insist upon their own ways and their strength. kuti anthu asakhazikike pa mphamvu zawo Let ndi everyone kuthekera come kwawo. before your grace for your care. kuti wina aliyense abwere pa chisomo chanu ndi chisamaliro chanu. Then truly this will be a wonderful and glorious day. ndipo izi zikhala zotamandika za We mtengo thank you for wapatali. giving us this time. tikuyamikani Once again, we glorify your mercy that you have poured upon us. tikuyamikani chifukwa cha chisomo ndi And mfundo we zimene praise the mwatipatsa kwa name, ife. Lord Jesus Christ, who was born in this world, ndi tikuyezanso dzina la Yesu who Khristu came to amene die anabadwa to pa wash dziko away lapansi. our sins. amene anabwera kudzachotsa machimo athu. We thank you above all. ndi tikuyamikani pa zonse. In all these things, we have prayed in the name of Jesus Christ. tapemphera zonsezi m'dzina la Yesu Khristu. Amen. Thank you. zikomo kwambiri kamba ka nthawi ya mtengo wapatali imene timamva mawu a Mulungu. tamvetsera bwino eti yaso tapeza kuti Mulungu sanatume angelo kupita kwa ansembe amene nthawi imeneyo anali akupemphera ndi zina zotero chifukwa choti iwowa anali ndi njira